Pada saat kalian pembuatan plat nomor itu sendiri biar rapi dan kelihatan keren dan tanpa jebret-jebret, kalian bisa melakukan dengan cara metode seperti ini guys. Untuk yang pertama, kalian siapkan plat ukuran sesuai plat pada umumnya. Kemudian baru deh pembuatan font-font sesuai nomor plat motor. Nah kemudian baru deh kita blok menggunakan warna hitam di setiap font-font tersebut ya guys. Nah apabila sudah diblok warna hitam, baru deh penempelan stiker sesuai huruf nomor motor yang berbentuk cutting stiker. Nah apabila cutting stiker sudah ditempel, baru deh kita blok lagi warna putih seperti ini. Kemudian tinggal kita lepas lagi stikernya ya guys. Gimana, mantap kan?